Parkong lang so pamalong ingling nokom chingroma meke padupong. Nijangkari panglong lakai hini Amri constituency ke parlo chala biarong Parkong lang so pamalong ingling nokom chingroma me ke pamanpon. Labang so me Rajiv ingling pensi me charipon. Me along alang litum nokom along akisar atau pan man peng cipi ponsi cepat cini pon. Jasemet pet karbis tame kei ke do anang bong pen ki isi kei barim iglu. Lasu along longri kapre kalong ke do ke thak ajok ke cicini ne dam pri dam pro kabe cethan cemum kabe ke cehang aron ke cicini ne hei hui setame nang dulu. Lasu ajok si bangsa ja meg deng pon lu. Lapen ke bang jilang aningkan an setame lapusan ke cepat cini mate nokom mesi ke cingroma ja meg mi pon ji pusalang litum pen than pecini pon. Wathat lang so pen khol sing teron age pol ya birta Malong News. Itu ko mane ha kita sara hutke lahai cipra cincai tabe joine tamase hutunga ki hangmangi gosor na bore mramiti asi bore ping abang hek nani properti kimia ni jadi ketunjuk kapan Ite labang so kede ngedong ke pining se kiceng sila mo malong text tamay ini lam sebab kan ka kiwa thui pakai si dulu he la se aku pinye bangke si buku dokter air dan ke pengundi kathoy dan aku Pini ladak kacetong ke nilitum ladak ngleng nokhum kido analong kacetong ke lapu dipku pen tadolo lapen adun thu bolong komaji pongju gathoy lapen dak rong thelo borgang ladak pen stame dulo lapen adun thu dak amri doloy rong lapen berela la hai pen stame nilitum cetong lo lapen muning la am se Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.